Fi yma yn Holyhead heddiw I ddangos dipyn o Holyhead I chi. Neu, Caergybi, fel mae'n gweud ar y sein. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Wythnos nesaf mae'r Eisteddfod yn cyrraedd Caergybi sydd rhwng Sir Fôn ac Iwerddon i'r gogledd-ddwyrain neu'r de orllewin, dibynnu ar lle chi'n sefyll. Mae'r Eisteddfod fel carnifal llawn drwyd sy'n mynd o gwmpas y wlad yn gwerthu cadeiriau I feirdd. Mae Holyhead yn enwog am yr orsaf trenau. Fan hyn mae pawb sydd wedi cwmpo I gysgu ar y tren yn dod off, achos bod nhw wedi miso'r stops go iawn. Na Cilla Black ddeffro yma unwaith, a galw'r dref yn un o'r llefydd mwyaf depressing ar y blaned. Surprise, surprise, go wir! Fi'n meddwl bod e'n lyflu! Bod y bont Celtic Gateway yma tu ôl I fi ddim yn costio ddim byd I ymweld, nath e gostio 7 miliwn o bunnoedd I adeiladu. Drud! Am bont! Alle di brynu tŷ am hynna, neu ceffil. Dyma borthladd Holyhead, sydd yn gysylltu Caergybi I gweddill y byd trwy briffordd fawr lib o'r enw y môr. Mae'r môr yn mynd o fan hyn I ben draw'r byd, lle mae yna ochrau mawr serth a pirates. Fysa ceir byth yn gallu gyrru ar y môr achos mae'n rhy lib, ond mae'r bloc o flats yma yn nofio I Iwerddon ac yn ôl bob dydd, fel tram llawn ceir, ond heb trac, ond môr, neu fel awyren ar y llawr, ond yn slofach a ddim ar y llawr, ond ar y môr, a dim wings. Swnio fel laff! Mae yna lwyth o enwogion o Holyhead, fel Vicar of Dibley, Vicar o Aberdaron, y boi nath bildio'r lonydd I Fynoma, 2 Gareth ac 1 Glenys, ond dim ond 1 bryn enwog. Na, dim Bryn Calvary, ond Holyhead Mountain. I'm not walking up that bastard in these shoes. Fi yma efo rhywun o'r Eisteddfod. Pwy wyt ti? Mr Urdd? Na, ci ddim Mr Urdd dwi. Iwan dwi, neu'n ffrindiau, Iwan Peros. Ac yma ar ffarm Peros, mae Cymdeithas yr Iaith yn cynnal gigs yn ystod wythnos Eisteddfod. Pan bod yr Eisteddfod yn dod I Gaergybi a ddim rhywle gwell fel Meifod neu Bala? Dim I Caergybi mae'r Eisteddfod yn dwad, a mae lot fwy gwell na Meifod ar Bala. Yma yn Bodedan mae'r Eisteddfod. Bodedern? Ia, Bodedern. Dim Holyhead? Lan byd agos I Caergybi. Pa mor bell ydi Bodedern? Yw 5 milltir. Hwf, mae hwnna'n bell yn dywe? Bell at i chdi, mae'n rhaid yndi. Ie, mae fe'n bell o ti fi. Anyway, diolch yn fawr. Felly, dyna chi, Caergybi. Oi! Gadewch I ni wybod os ych chi erioed I bod I Holyhead yn y sylwadau isod. Fi'n mynd I ddwy'n sgidiau ceffil.